Poila no lamso Kokborok explain video YouTube channel o norong ni bagay ketal explain video tubui paika video no paithak jora naidi. Madhyamik tai 12 final Amjokmung ni Bwthai Eba Result ni salmari eba khe date saklajaknai 30 April 2025 ni salo tei time eba jora hinkhe 12:30 PM o srangsani dino press meet khlai saklajaknai hinui sakha TBSE Amjokmung board ni secretary Dagte tai bo rejaknai o notification o website ni bisingtwi Amjokmung ni Bwthai Eba Result ni date tei notification bo rejaknai norok joto ready tongdi Amjokmung Bwthai khwnani bagwi tei chini channel bai kwrwng tongdi Kokborok bai tei bo ketal explain video nainani bagwi hambai.